mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kulikonse kumene muli pa programu ino yakudziwa Baibulo langa imene amakupatsirani ndalilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku lero pa programu ino yakudziwa Baibulo langa mukhala ndine mbale wanu Mwambuye Daniel Pancras. Choncho ndikupemphani tikhale limodzi pa programu lero kuti timve kunena kuti kodi Mulungu afuna kulankhula nafe zotani kudzera mu programu yake imeneyi. Kwa amene programu yakudziwa Baibulo langa mukuitsatira bwino ndikukhulupirira kunena kuti muli kudziwa kunena kuti programu ino namba yani komanso kodi lero tifune titaphunzira zokhuza yani. Programu imene nangotha kumene ija tinaphunzira makamaka zinthu zambiri zokhudzana ndi buku la 2 Petro. Tinaona kunena kuti mlembo wa buku la 2 Petro ndiye mtumwi Petro uja amene analemba buku limene lili machapters 3 ndipo ndi mlembi yemwe amene analembera buku limene adalemba buku la 1 Petro kulembera Khristu omwe aja amene adabalalika m'mayiko osiyanasiyana chifukwa cha kuzunza kwa boma la Aroma. Choncho tinaona kunena kuti buku limene adalilemba makamaka pofuna kupereka chilimbikitso kwa Khristu amene akuzunzika, kuwaphunzitsa zokhudzana ndi kubweranso kwa Ambuye athu Yesu Khristu, komanso kuwaphunzitsa zokhudzana ndi aphunzitsi onyenga amene anali pakati pawo. Tidamuonanso Petro ngati munthu maka mwa zinthu zambiri zimene anachita pamene anali kukhala pano pa dziko lapansi pamene anali ndi Ambuye Yesu. Tinaona kunena kuti pachiyambi chake munthu amene anali msodzi. Choncho tinkamuphunzira bwino kunena kuti anali ndi banja, komanso tinaona kunena kuti adakana kwa Yesu nthawi ina yake, komanso anali munthu amene anali wochita wopanga changu pakuchita zinthu. Pamene tinkaona mu buku la Mateyu chapter 16 verse 17 pamene Yesu Khristu ankacheza ndi ophunzira ake atafunsa kunena kuti kodi nangene muti ine ndine yani, iye ndi amene anafumira kuyankha tsono ndikuperekanso yankho lolondola kunena kuti inu ndine Yesu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Timaonanso za maulitsidwe a Yesu pa phiri mu buku la Mateyu chapter 17 kuyambira verse 9 pamene Yesu atatenga ophunzira ake atatu kuyenda ku phiri kukapemphera, adasandulika, adanyezemera, anawala kwambiri, ndipo mbali ina kunaonekera Eliya, mbali ina Mose. Ndipo anali Simoni Petro yemweyo amene anafumira kulankhula kunena kuti chani, Ambuye bwanji mutilole kuti tidzakhale pano ndipo tidzamange misasa itatu, umodzi wanu, umodzi wa Mose, umodzi wa Eliya. Koma ali chilankhulire akuti ndi pamene kunamveka mawu ochokera kumwamba kunena kuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iye ndikondwera, mverani iye. Pamene tinaonanso kunena kuti zimenezo zimangotanthauza kunena kuti mu nthawi ino sitikuyeneranso kumamvera za chilamulo, sitikuyeneranso kumamvera za aneneri, koma tikuyenera kumamvera ndani kodi? Kumamvera Yesu Khristu yekha. Choncho tidaphunzira zambiri makamaka kuchokera mu buku limene lija la 2 Petro pamene tinaonanso mu chapter number 3 makamaka pamene anapitirizaso kuphunzitsa kunena kuti Mulungu sazengereza nalo lonjezano monga mmene anthu ena amachesa chizengerezo, koma ali za mtima kufuna kuti anthu tonse tifikire kulapa ndiyo kuti tikapulumuke. Ndipo tinaonanso noti anaphunzitsa makamaka zokhudzana ndi kubwera kwa tsiku la Ambuye wathu Yesu Khristu mu chapter imene number 3, komanso adaperekanso malangizo osiyanasiyana kuti ngati Akhristu akuyenera kuti adzikhala motani pakati pa iwo ndi anthu anzawo amene mwina sa Khristu komanso ndi Akhristu anzawo. Izizi ndi zina mwa zimene tinaphunzira makamaka mu programu yoyambirira ija, mu programu imene nangopita kumene ija. Choncho mu tsiku lero tifuna tikafikenso pa buku lina limene tikaphunzire lotsatana nalo buku la 2 Petro ndilo buku la 1 Yohane. Ndikukhulupirira kuti buku la 1 Yohane ambiri malidziwa chifukwa cha nkhani zimene zimakondopezeka mmenemo ndizopatsa chidwi kwambiri. Tiyeni tikaone kunena kuti mu buku limeneli la 1 Yohane muli zotani. Tikamaona za buku limene la 1 Yohane, mlembi wa buku limene la 1 Yohane ndi mtumwi Yohane. Mtumwi Yohane amene ndi uja amene anali m'bale wa Yakobo, komanso ndi anthu amene analanso dziti kamona m'buku la Mateyu chapter 4 pamene Yesu Khristu adasankha ophunzira ake
oyambilira 4 timakamuona munthu amene ndithu otchedwa Yohane amene anali ndi m'bale wake onenedwa Yakobo. Anthu amene wa Baibulo limafotokoza ndithu kuti anali asodzi. Ndipo tikamaona za munthu amene otchedwa kuti Yohane, malo ambiri amene Yesu Khristu amapitako iyeyu amakhala nawo. Pa Yesu Khristu anali ophunzira atatu makamaka amene amakonda kuwatenga nthawi zambiri akamapita kumalo ambiri. Choncho ameneyu anali mmodzi mwa anthu amene amakonda kuyenda ndi Yesu nthawi zambiri. Ndipo timaona kunena kuti pamwalitsidwe a Yesu pa phiri paja amene Yesu Khristu anatenga ophunzira ake atatu, mmodzi mwa atatuwo anali iyeyu mtumwi Yohane. Ndipo tikamaphunzira za mtumwi Yohane amene timakonetsa kumvetsa bwino ndithu kunena kuti adalemba mabuku 5 kapena mabuku 5 ku Chipangano Chatsopano. Tikamaona mu buku la Uthenga Wabwino wa Yohane, komanso tikamaona m'buku la 1 Yohane, buku la 2 Yohane, buku la 3 Yohane, komanso buku la Chivumbulutso. Mabuku onsewa analembedwa ndi munthu mmodzi amene otchedwa mtumwi Yohane amene anali mwana wa Zebedeyo. Choncho ndi chinthu chofunikanso kwambiri kunena kuti tikaphunzire tikaone kunena kuti kodi mu buku lakeli Mulungu akufuna kunena kuti inu ndine tipezemo zotani, kapena kuti mu buku lakeli Mulungu amafuna kulankhula zotani ndi anthu ake. Tikamaona buku limene la 1 Yohane, makamaka mulembi analemba buku limeneli pofuna kutsutsa malingaliro amene anthu ena amakhala nawo onena kuti Yesu Khristu sanabwere m'thupi. Abale anga, alipo anthu ena ake amene chingakhale m'masiku alero samakhulupirira kunena kuti Yesu Khristu anabwera m'thupi. Anabwera monga m'thupi kudzaphunzitsa mawu ndi kudzasiya mpingo wake. Anthu zimenezo ambiri samakhulupirira. Komanso mulembi wakulukulu ankawaphunzitsa Khristu kunena kuti akufunika kuti akhale oyanjana ndi Mulungu. Afunika akhale oyanjana ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake tikamwerenga buku limene la 1 Yohane timaona kunena kuti kwa wakulukulu amangolankhula za chikondi. Chifukwa kuti munthu akanjana ndi Mulungu zimafunika kuti munthu azindikire chikondi cha Mulungu kanaka akhale pa ubwezi iyeyo ndi ndani kodi ndi Mulungu. Zimenezi ndi zimene zinampangitsa mulembi Yohane kuti akalembe buku limeneli. Choyamba kufuna kulimbikitsa anthu kuti akayanjane ndi Mulungu, makamaka pakuphunzitsa zambiri zokhudza chikondi cha Mulungu, komanso pakufuna kutsutsa zaphunzitso onyenga amene amaphunzitsa kunena kuti Yesu Khristu sanabwere m'thupi. Izi ndizo zolinga zimene zinampangitsa Yohane amene kuti akalembe buku limeneli, zimene timazipeza tikamazukuta buku limeneli la 1 Yohane. Tikamaona buku limene la 1 Yohane ndi buku limene lili ndi chapter zokwana 5. Buku pokhauri ndi buku limene lili ndi chapter zokwana 5, tikamaona kuyambira chapter 1 kuyambira mu verse yake ya 1 kukalekeza mu verse yake ya 4, tikaona pamene amangofotokoza makamanga zokhuzana ndi mawu amene anaonekera m'thupi ndi akukamba za Yesu Khristu. Tsono kuti Yesu Khristu ndi mawu amene anaonekera m'thupi, zimene timakaziona mu buku la 1 Yohane, makamaka buku la Uthenga Wabwino lolembedwa ndi mtumwi Yohane chapter 1 mu verse yake ya 1. Zomwe zonse zimene timakazipeza makamaka tikamabwera mu buku la 1 Yohane chapter 1 kuyambira mu verse yake ya 1 kulekeza mu verse yake ya number 4. Ndipo tikamaona kuyambira mu 1 Yohane chapter 1 kuyambira verse yake ya 5 kulekeza mu verse mu 2 Yohane, makamaka 1 Yohane chapter 2 verse yake ya 29, timaona kuti anakaphunzitsa makamaka zokhuzana ndi kuwala komanso mdima. Ndipo tikamaona mu buku lomwe la 1 Yohane chapter 2 verse yake ya 1 kulekeza mu buku la 1 Yohane lomwe chapter 3 verse yake 24 anakambako makamaka zokhuzana ndi ana a Mulungu komanso ana a Satana. Ndipo tikamaona mu buku la 1 Yohane chapter 4 kuyambira verse yake kulekeza verse yake 6 anaphunzitsa makamaka zokhuzana ndi choonadi komanso ndi bodza. Ndipo kuyambira mu verse yake ya 7 ya chapter imene ya number 4 cha buku limene la 1 Yohane kukalekeza mu verse yake ya 21 anaphunzitsa zokhuzana ndi udindo wachikondi, kuti udindo wachikondi ndotani. Ndipo tikamaona mu chapter 5 anaphunzitsa makamaka zokhuzana ndi chikhulupiriro chopambana. Tikembe ndikuona makamaka mu chapter 1 kunena kuti inu ndine tingaphunziremo zotani. Monga tafotokoza kana kuti mu chapter 1 kuyambira verse yake 1 kulekeza mu verse yake number 4 anaphunzitsa kapena anafotokozera ndithu kunena kuti Yesu Khristu ndiye amene anabwera m'thupi uja. Zilipo zinthu zingapo zimene anawasonyezera makamaka tikamona mu buku limene la 1 Yohane chapter 1 mu verse yake ya 1 pamene akunena kuti chimene chinaliko kuyambira pachiyambi, makamaka alifotokozera kuti Yesu Khristu analipo kuchokera pachiyambi. Zija zimene timaziona mu buku la Genesis pamene Mulungu amanena kuti tipange munthu m'chifaniziro chathu. Nthawi imeneyo Yesu Khristu analipo kale,
ndipo akuti chimene tidachimva anthu amenewa adachimvanso, ndipo akuti chimene tidachiona m'maso mwathu. Yesu Khristu ameneyu anthu amenewa adamutani kuti adamuona. Ndakufunanso kuti chimene tidachipenyerera ndipo manja athu adachigwira cha mawu amoyo, ndipo akuti manja awo anthu amenewa adakonetsa kumutani ndithu kumugwira Yesu Khristu amene fo kuti yani amenda naye pafupi ndi pafupi. Ali kungofotokoza ndithu Yesu Khristu monga mmene tonora fotokoza ndithu kuti analipo pachiyambi, anabwera pa dziko lapansi, anthu anamuona, komanso anthu anamulani ndithu anamugwira anthu amene ankakhala naye pano pa dziko lapansi. Amangofotokoza zimene zinora Khristu amene wakukhulupirira ndithu kuti yani Yesu Khristu anabwera mthupi pano pa dziko lapansi. Ino ndine tete zikukhulupirani zimenezi ngati sitimakhulupirira. Tikamaonanso mu buku limene la 1 Yohane kuyambira mu verse 1 Yohane chapter 1 kuyambira verse yake 5 kalekeza mu verse yake 10, makamaka adafotokoza kuti zimene akhristu tingachite kuti tiyanjane ndi Mulungu. Zimene akhristu tingachite kuti tiyanjane ndi Mulungu kuti tingachite motani. Tikambeni kuona kuyambira makamaka mu verse yake number 6, tidzolengaso verse yake 7, 8 komanso ndi 9, ma verse 4 amenewo. Verse 6 anena kuti tikati kuti tiyanjana ndi Iye ndipo tiyenda mu mdima tinama, ndipo sitichita choonadi. Koma ngati tiyenda mkuwunika monga Iye ali kuwunika, tiyanjana wina ndi mnzake, ndipo mwazi wa Yesu mwana wake utisambitsa kutichotsera uchimo. Chinthu choyamba mlemba amba ndikufotokoza nena kuti tikati tiyanjana ndi Iye ndipo tiyenda mu mdima, akuti tinama ndipo sitichita choonadi. Pamene tinganene kuti ife timanjana ndi Mulungu pamene tikuyenda mu mdima, tikuchita zinthu zosakhala bwino, ndiye kuti tikhala kunena kuti tikutani kodi tikunama. Chifukwa kuti chani? Mwa Yesu Khristu mulibe mdima. Yesu Khristu pakhala kuti ndikuwala, tonse tikudzoza kuti kuwala ndi mdima zimadana. Pamene pafika mdima, pamene pafika kuwala mdima umachokapo, ndipo tonse tikudzoza nena kuti zinthu ziwiri zimenezi mdima komanso kuwala sizingatheke kukhala malo amodzi. Mwachifukwa cha icho ndi pamene apa Yesu Khristu anena kuti ndi pamene apa Yohane akulemba zimene anazindikira ndi zimwe anena kuti chani? Tikanena kuti tiyanjana ndi Iye ndipo tiyenda mu mdima tinama. Ngati nganena kuti timanjana ndi Mulungu koma tikuchita zinthu zosakhala bwino kuti ntchito za thupi, tikhala kuti tikutani kodi tikunama. Ndipo tikamona mu verse yake 8 ndinena anena kuti tikati kuti tilibe uchimo tidzinyenga tokha, ndipo mwa ife mulibe choonadi. Apanso angofotokoza ndithu chinthu chinanso chimene chofunika kuti tikachimvetse bwino kunena kuti tikanena kuti tilibe uchimo tidzinyenga tokha. Ali kufuna kutanthauza nena kuti chani? Makamaka samafuna kutanthauza nena kuti Mkhristu aliyense amene akukhala pano pa dziko lapansi ndi ochimwa, koma amangofuna kusonyeza kunena kuti munthu pa dziko lapansi amachimwa ndithu. Basi nkhani yake ndithu kodi imeneyo, munthu pa dziko lapansi amatani amachimwa. Ndi chifukwa chake timalimbikitsana kunena kuti munthu pamene wazindikira kunena kuti wachimwa, chofunikira ndi chani? Kupempha chikhululuko kwa Mulungu ndi kusiya zimene zosadzatani kodi osadzachitanso. Ndipo mu verse yake anafotokoza choncho kunena kuti ngati tivomereza machimo athu, ali okhulupirika ndi olungama Iye kuti atikhululukire machimo athu ndi kutisambitsa kutichotsera chosalungama chilichonse. Chinthu chinanso apa chimene achifotokoza ndi chokhudzana ndi ngati tivomereza machimo athu, ali okhulupirika ndi olungama Iye kuti atikhululukire machimo athu. Chinthu chinanso chimene achifotokoza apa makamaka ndi chokhudzana ndi kuvomereza machimo. Kodi munthu machimo amene okhaza kuvomereza kuti? Tchimo limene munthu ungavomereze ndi tchimo kapena ndi machimo amene wewe wachimwa amene anthu akudziwa. Komanso machimo amene wachimwa anthu sakudziwa. Machimo onsewa munthu umavomereza. Tchimo limene wachimwa anthu akudziwa kuti wachimwa, komanso tchimo limene wachimwa kapena machimo amene wachita amene anthu sakudziwa, machimo onsewa umavomereza. Koma pamangokhala kusiyana kwanena kuti munthu ukamakavomereza machimo kwa anthu, umafuna kuti ukangotsuka mutu mwa anthu mwakuti asiye kuganizira kuti iwe udakalibe mu uchimo momwemo. Choncho mwachifukwa cha icho umayenera kuti ukapempha chikhululuko kwa Mulungu, uyambe kuvomereza pamaso pa Mulungu pomwepo kuti unachita zosakhala bwino kudzera mu pemphero lako, kanako kachivomereze pamaso pa anthu aja amene anakuona kapena anamva kuti unachita chosakhala bwino. Wavomereza tchimo limene wachita pa gulu limene anthu anaona ndi limenelo. Koma pa tchimo lonena kuti unachita anthu osadziwa, ukhazanso kulivomereza motani? Ukavomereza pamaso pa Mulungu mu pemphero lako kunena kuti unachita zinthu zosakhala bwino. Machimo onsewo munthu amavomereza, ochita pa gulu komanso ochita mwanseri anthu osadziwa.
ndiye kuti machimo amenewa munthu amene ochitira pagulu ukhoza kuvomereza makamaka posonkhana ndi anzako. Pamene osonkhana ndi anzako ndi pamene ungavomereze machimo ako amenewo. Chifukwa kuti chani pakuvomereza monga tanena kale ndimangokhala kutsuka mutu kwa akhristu anzako kunena kuti asaone ngati udakali mu ntchito zako zachani, mu ntchito zako zakale. Ndipo chimene chimakupangitsa munthu kuti uvomereze mawu ndi chani, ukazindikira unena kuti unali kuchita mu njira yosayenera. Chimakupangitsa kuti uzindikire ndi chani, pamene wamva mawu a Mulungu. Zimenezi zimene kufunika kuti tikazimvetse makamaka tikamaona mu chapter imenechi chapter cha number 1. Tiyeni tionenso chapter cha number 2 cha buku limeneli pamene akunena kuti makamaka tikamaona mu verse yake ya 1 kulekeza mu verse yake ya 11 anafotokozako kunena kuti kodi amene Mulungu amamudziwa tingawazindikire bwanji, amene Mulungu amadziwa tingawazindikire bwanji. Tikamaona mu verse yake 3 kulekeza 5 adafotokoza kuti ndipo mutizindikira kuti tanzindikira iye ngati tisunga malamulo ake. Iye wakunena kuti ndimdziwa iye koma wosasunga malamulo ake ali wabodza, ndipo mwa iye mulibe choonadi. Koma iye amene akasunga mawu ake mwa iyeyu zedi chikondi cha Mulungu chathedwa. Mmenemo tizindikira kuti tili mwa iye. Apa kufotokoza ndithu nena kuti munthu amene anganena kuti amadziwa Mulungu koma sasunga malamulo ake ameneyo ndi wabodza, ndipo Mulungu samantani kuti samamdziwa. Zimene tonse mwina sitingavutikane ndikambirana mu tsiku la lero. Munthu ngati amadziwa Mulungu kapena ngati munthu amapanga zosangalatsa Mulungu akuyenera kuti yani azisunga malamulo ake a Mulungu. Tiyeni tikuonenso makamaka mu verse yake 15 kulekeza 17 pamene anafotokoza pakuti pamene pali nkhani zinaso zofunikira kwambiri. Musakonde dziko lapansi kapena za dziko lapansi. Ngati wina akonda dziko lapansi, chikondi cha Atate sichili mwa iye. Pakuti chilichonse cha dziko lapansi, chilakolako cha thupi ndi zilakolako zamaso ndi matamandidwe amoyo sizichokera kwa Atate koma ku dziko lapansi. Ndipo dziko lapansi lipita ndi chilakolako chake, koma iye amene achita chifuniro cha Mulungu akhala ku nthawi yonse. Tikamona mu verse yake 16 makamaka adafotokoza za mmene tchimo limagwirira ntchito kwa anthu. Adafotokozako makamaka zokhudzana ndi chilakolako chamaso, matamandidwe amoyo, komanso ndi chilakolako chachani kodi, chilakolako cha thupi. Tchimo mwa munthu limagwira ntchito mu njira zitatu zimenezi. Umafuna kuti munthu umachimwa makamaka potengera ndi chilakolako cha thupi, komanso mwina zimene waona, kapena matamandidwe amoyo zimene zimangokhudza mwina nkaganizidwe komanso kulankhula zinthu zosakhala bwino. Ndi njira zimene tchimo limagwirira ntchito mwa munthu. Zimene zofunika kunena kuti yani inu ndi ineyo pamene tikukhala mu thupi tidziona zonena kuti zimene thupi lathu likufuna zisatike podani ndi Mulungu, komanso zimene maso athu akumaona tiyeni tizionani zinthu zokhazo zimene zoti tikaona sitingaganize zinthu zina zolakwika. Komanso matamandidwe amoyo pamene ife tikumalankhula kapena tikukhala ndi anthu tiyeni tizilankhula zinthu zokhazo za nzeru pozindikira kuti inu ndine ndife akhristu. Zimene zimene tingaphunzire makamaka kuchokera mu chapter imenechi, chapter cha number 2. Ndipo tikamaona makamaka mu chapter 3 tikamaona kuyambira mu verse yake ya 4 ndi 5 analembapo kunena kuti ndipo yense wakukhala nacho chiyembekezo ichi pa iye adziyeretsa yekha monga iyeyo aloyera. Yense wakuchita tchimo achitanso kusaweruzika, ndipo tchimo ndilo kusaweruzika. Tikamaona mu buku la Yohane chapter 3 verse yake 4 amangotipatsa tanthauzo la mawu kuti tchimo, kuti tchimo ndi chani. Tchimo ndi kusaweruzika. Tikamakamba za tchimo ndi kuchita zinthu mosemphana ndi mmene ukuyenera kuchitira basi. Lamulo likunena kuti upange chonchi, iwe ukangosemphana ndi lamulo lomwe umakhala umene pochita chani, wachita tchimo. Zimene zimene tingazione mu buku limene la Yohane chapter 3 mu verse yake imene makamaka ya 4. Ndipo tikamona mu chapter ya number 4 adangophunzitsa makamaka zokhuzana ndi chikondi zimene zofunikanso tine tizizimvetsa bwino. Tiyeni tione mu buku limene la Yohane chapter 4 mu verse yake ya number 7 ndi 8 kuti tingaphunziremo zotani. Okondedwa, tikondane wina ndi nzake chifukwa chakuti chikondi chichokera kwa Mulungu, ndipo yense amene akonda abadwa kuchokera kwa Mulungu nazindikira Mulungu. Iye osakonda sazindikira Mulungu chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Apa tikuona Baibulo likufotokoza bwino ndithu kunena kuti chofunikira nchani ife okondedwa akuti tikondane wina ndi nzake.
ndipo akunena kuti munthu wobadwa kwa Mulungu amene amatani kodi amakonda anzake. Choncho akunena kuti chifukwa chake amene sakonda anzake munthu amene satani kodi sazindikira Mulungu. Inu ndi ine tikhale anthu ozindikira Mulungu makamaka pakukondana wina ndi nzake. Zimenezi zimene tingaphunzire makamaka kuchokera mu buku limeneli, buku la 1 Yohane, ndipo mu chapter chomaliza chapter number 5 zimene tinanena kuti anangofotokoza makamaka zokhuzana ndi chikhulupiriro chopambana. Chikhulupiriro chopambana chimene anthu tingakhale nacho, chimene tikuyenera kukhala nacho kumapandani kodi pa Mulungu tsono. Zinthu zofunika nena kuti dzimvetsa bwino makamaka pa fundo imeneyi. Tikachoka mu buku limeneli la 1 Yohane timafikanso mu buku lina lotsatira ndilo buku la 2 Yohane. Buku la 2 Yohane monga tafotokozera pachiyambi muja ndi buku limene linalembedwa ndi mtumwi Yohane. Ndipo ndi buku limene ndilochepa kwambiri ku Chipangano Chatsopano chifukwa lili ndi mavesi okwana 3 okha. Choncho tentonena kuti mu buku menemu mumapezeka nkhani zotani. Tikamaona buku limene la 1 Yohane limene buku limene la 2 Yohane limene lili ndi mavesi okwana 13 okha amene tifotokozera muja. Vesi yake yoyamba kukalekeza mu vesi yake number 3 anangofotokoza makamaka zokhuzana ndi malonje kuti amalembayo ndi ndani nanga amalembera ndani. Tikamaona mu buku limeneli anafotokoza kunena kuti mkuluyo kwa mkazi oveka osankhika ndi ana ake amene ine ndikondana nawo m'choonadi, ndipo sine ndekha koma onse akuzindikira choonadi. Chifukwa cha choonadi chimene chikhala mwa ife ndipo chikhala ndi ife ku nthawi yosatha. Chisomo chifundo mtendere zikhale ndi ife zochokera kwa Mulungu Atate ndi kwa Yesu Khristu mwana wa Atate m'choonadi ndi m'chikondi. Apa tikuona kuti makamaka mu vesi yake yoyamba akungodzifotokoza kuti mulembiyo ndi ndani, akunena kuti ndiye mkuluyo. Mkulu amene akuzinena amene payo ndiye mtumwi Yohane. Ndipo alifotokoza kuti kalata kulembera kwa mkazi wosankhika. Kodi mukulingalira kunena kuti mkazi wosankhika amene amamulembera amene payo ndiye ndani? Tikamalizukura Baibulo limene makamaka likamagwiritsa ntchito makunena kuti mkazi limatanthauza zinthu ziwirizi. Mkazi amene tonse timamudziwa bwino, amene amakhanizwa zosemphana ndi mamuna. Komanso likamaka za mkazi Baibulo limagwiritsa ntchito pakutanthauza mpingo wa Yesu Khristu kapena mpingo wa Mulungu. Mpingo wa Mulungu ndi mkazi wa Yesu Khristu. Choncho tikamazukura bukuli limasonyeza kunena kuti pamene mulemba akunena kuti mkuluyo kwa mkazi osankhika, mkazi osankhika amene akumunena apayo ndiwo mpingo wa Yesu Khristu. Kalata ya malemba Yohane mtumwi kutumizira ku mpingo wa Khristu umene umakhala mdera lina. Choncho pamenepa timachitira umboni makamaka tikamuonanso mu buku la Efeso chapter 5 mu vesi yake ya 22 makakuelekeza mu vesi yake 32 pamene Paulo anaphunzitsa za banja koma mophiphiritsa. Anaphunzitsa za banja pophiphiritsa kunena za mpingo. Ndi kuphunzitsa tonse timamvetsa bwino pamene anayamba kunena kuti akazi inu kondani amuna anu monganso kuyenera kotero. Ndipo tikamuona mu vesi yake imene ja 23 pamene amafotokoza kunena kuti pakuti makamaka tikuoneni mu buku limene la Efeso chapter 5 mu vesi yake 23 pamene anafotokoza kunena kuti pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa mpingo. Pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Yesu Khristu ndiye mutu wa chani kodi ndiye mutu wa mpingo. Choncho pamene pamulemba mugwiritsa ntchito amene akunena kuti mkazi potanthauza ndani kodi pakutanthauza mpingo. Chimodzi mudziso tikamuonanso mu buku la 1 Korinto makamaka 2 Korinto chapter 11 verse 2 pamene mulemba amalembera Khristu aku Korinto kunena kuti pakuti ndichita nsanje pa inu ndi nsanje ya Mulungu, pakuti ndinakupalitsani ubwezi mwamuna mmodzi kuti ndikalangize inu ngati namwali woyera mtima wa kwa Khristu. Apa Paulo akwalembera Khristu amene anena kuti yani ndichititsa nsanje kwa inu chifukwa inena kuti yani ndinakupalitsani ubwezi kwa mwamuna mmodziyo ndiye Khristu kuti ineyo ndikalangize inuyo ngati ndani kodi akuti ngati namwali wosankhika. Choncho mpingo pamene pakutenga kuti ndi namwali wosankhika ndiye mkazi wa ndani kodi
wa Yesu Khristu. Chimodzimodzinso tikamuonanso mu buku la Aroma chapter 7 mu verse yake 4 pamene anaphunzitsanso makamaka zokhuzana ndi banja pamene ankafanizira za chilamulo paja mtumwi Paulo. Ndipo tikamuonanso mu Yohane imwe adagwiritsa ntchito makamaka za nkhani yokhuzana ndi banja makamaka zokhuzana ndi mkwatibwi mu buku la Chivumbulutso chapter 12 mu verse yake imene ya namba 2. Ndipo tikamuonanso mu buku lomwe la 2 Yohane makamaka tikamuona kuchokera mu verse yake ya 12 ndi 13 timaona kunena kuti atalemba kunena kuti pokhala ndili nazo zambiri zakukulemberani sindifuna kuchita ndikalata ndikapezi koma ndiyembekeza kudza kwa inu ndikulankhula popenyana kuti chimwemwe chanu chikwanire. Akupereka moni ana a m'bale wanu osankhika. Kwa mkazi wamulembera kalata uja kuti akupereka moni kwa ndani kodi akupereka moni ana a m'bale wanu m'bale wanu orani m'bale wanu osankhika. Ana m'bale wake osankhika akwanena pa ndi wa Khristu amene amapereka moni ku mpingo wina umene Yohane anawulembera kalata ameneyo. Ndipo tikamaona kuyambira mu verse yake 4 makamaka kulekeza mu verse yake 6 anafotokoza makamaka kunena kuti amayamikira Khristu amenewa kapena ana amenewa mu mpingo umene mulifanira kuti chani adawapeza ali kuchita ntchito zabwino. Anawapeza ali kuchita ntchito zabwino. Ndipo tikamuona mu verse yake ya 7 kulekeza mu verse yake 11 anaphunzitsa kapena anawachenjeza zokhuzana ndi aphunzitsi onyenga zimene tinaona kunena kuti adalemba kuti mudzipenyerere nokha kuti mungataye zimene tazichita koma kuti mulandire mphoto yokwanira. Yense wakupitirira osakhala mchiphunzitso cha Khristu alibe Mulungu. Iye wakukhala mchiphunzitso iyeyo ali nawo Atate ndi Mwana. Apa tikuona nena kuti mlembi adafotokoza ndithu kunena kuti mudzipenyerere nokha kusonyeza nena kuti chani aziyang'anire kuti angataye zimene anatani kodi zimene anazichita. Ndipo mu verse yake imene ya 9 ali kwawo ndithu kunena kuti yense wakupitirira osakhala mu chiphunzitso cha atumwi iyeyu alibe Khristu. Nzinthu zofunika so kwambiri kunena kuti ndine amene pa tikazimvetse bwino kunena kuti pokhala kuti ndife Khristu amene tikugwiritsa ntchito Baibulo masiku ano tikuyenera kuti muzathu zonse pakuchita tsono tizikhala mu chiphunzitso cha atumwi. Titokhala mu chiphunzitso cha atumwi bwanji ngati tikuchita zinthu ngati tikuchita chipembedzo chathu potengera zimene mawu a Mulungu amanena. Tikatero ndi njira yokha imene ingakhalire mu chiphunzitso cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikamaona makamaka mu mavesi omaliza a buku limeneli la 2 Yohane anangokamba makamaka zolawirana pamene akupereka moni pamene amawazo kunena kuti pokhala ndili nazo zambiri zakukulemberani sindifuna kuchita ndikalata ndikapezi. Kapezi akunena pamene pa ndiyo inkere kapena ndiyo peni. Koma ndiyembekeza kudza kwa inu ndikulankhula popenyana kuti chimwemwe chanu chikatani kodi chikakwanire. Amafuna asalembe zambiri sanafune kulemba zambiri makamaka pokhala ndi malinga onena kuti afuna angopita komweko kunena kuti akayankhulane nawo mwapamaso ndi pamaso kunena kuti chimwemwe chawo chikachulukire kwambiri makamaka pokamuona mtumwi amene atabwera ndikumalankhula zinthu zofunikirazo. Ndipo tikamuona mu verse yake ya 13 ndipaja kunena kuti mpingo kumene iyeyo anali Yohane mtumwi umapereka moni kumenenso amalembera kalata ameneyo. Zimenenso mwina masiku ano zimachitika tikaona kuti mbala akutenga kalata ya ulendo timamuza mukapereke komoni kumene mufuna mukayamba kusonkhanako. Ndi zomwenso zimachitika pamene akunena kuti apereka moni ana m'bale wanu wosankhika. Ndiye kuti ana a Khristu ampingo wina amapereka moni makamaka ku mpingo umene Yohane mtumwi amaulembera kalata ameneyo. Taphunziramo chani? Taphunziramo zambiri makamaka kuchokera mu buku la Yohane komanso mu buku la 2 Yohane zimene tikuona nena kuti kwakulu amachenjeza za aphunzitsi onyenga komanso kungofuna kuwalimbikitsa Khristu amenewa kunena kuti akuyenera kuti akazindikire ndithu kunena kuti chani akuyenera kuti akayanjane ndi Yesu Khristu makamaka pakukhala mu chikondi cha Mulungu. Zimene ndizofunikira nena kuti ndine ndizizichita kuti mu zinthu zimenezi tiziphunziramo zinthu zambiri. Tiye tikhaleni mu chikondi cha Mulungu pakuchita zimene Mulungu amanena. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Koma kumbukirani nena kuti mwina mutokhala ndi funso kapena ndemanga mulololedwa kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu kudzera ku nambala iyi 0 ndipo mu tsiku la lero muna ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel nje Pancras. Mtima wa Ambuye wako
ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopilira mtima wangu ye wako, ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona